Mbukeli, ngoku ke sijonge emnyango nanjengokuba ke singena kwiyure yethu yesithathu. Xa ke sikuthela thuphe ngokwenzeke kwiyure zethu ezimbini ezidlulileyo, singakhankanya kaloku, mbukeli, umba wokuvulwa kwezicelo zenkxaso zika-NSFAS, ubume bombutho weCope, intsebenziswano yeNelson Mandela Museum, okunye okuninzi. Asikaqweli ke, mbukeli, sisaphaka. Ngoko ke unganyebelezeli, kusezodliwa, yima ufole ulayini. Ndimlokholo Lubisi uMadlongothi. Bame sazofola ilayini yokuyodla. Kaloku uyayazi laa nto uba nime kuthiwa yima. Yes, ungajahi. Ungajahi, yime elayinini nje wena. Kamnandi ke kwaXhosa kuba nendawo ukuba hayi, le iya kootata, iya koomama, iya koosisi, iya kwintombi, iya kubatshakazi. Nabo ke babeme ngomumo, sisazawuphaka. Hayi, sisazawuphaka sana. Umbukeli ke nawe uyibonele ukuthi ke besikhalisa kakhulu ke lapho ehlelweni, ngoba besikuphathele wena somahlaya, sikuphathele wena bholo, wena wenani. Uyasazi phela thina siyeka jikelele. Angithi phela kusekhaya lapha. Siyabonga kakhulu ukuthi ke nisahlezi kanye nathi kuze kube manje. Uma ngabe usanda kufika, engabe uphumaphi, kodwa ke cha, khululeka, ngoba cha, kusasele nje ihora lonke, sisazoqhubeka nje ke sikunikeze izindaba eyisematheni. Okwamanje ke, njengoba sesingena kuleli hora ke, sibheke ihamba phambili. Since 1991, NSFAS funding has grown from dispersing 21.4 million rands to now almost 48 billion rands. Ivule ngokusesikweni inkqubo yokufakwa kwezicelo zemali isibonelelo kumaziko emfundo ephakamileyo zonyaka ozayo u-2024 phantsi kweziko i-NSFAS. Thembakazi, Themba likaMazizi Nonzotho, lona nguNosifikani uManzotho, ubukele iEkhaya Jikelele, apho ufumana indaba, ezemidlalo nezenkcubeko kanye nezamaciko afana nam. Hlala ubukele ngolomvulo uyotsho ngolwesihlanu. Umphathiswa wemfundo ephakamileyo noqeqesho uyivule ngokusesikweni inkqubo yokufakwa kwezicelo zemali sibonelelo kumaziko emfundo ephakamileyo zonyaka ozayo u-2024 phantsi kweziko i-NSFAS. Ethetha ke noonondaba, ukwekhumbuze ngenkqubo elandelwayo ukufaka isicelo semali inkxaso kubafundi ekufaneleke bafake izicelo. Since 1991, NSFAS funding has grown from dispersing 21.4 million rands to now almost 48 billion rands to fund children of the working class and the poor seeking to further their studies in public universities and our TVET colleges. Bangaphaya kwesigidi abafundi ekulindeleke baxhamle kulo nyaka-mali kwimali-nkxaso phantsi kwe-NSFAS. Umphathiswa wondlale inkqubo elindelekileyo kumfundi ngamnye ukufaka isicelo semali-nkxaso, equka abo bakhubazekileyo. If you are a student with a disability, you are not limited to 350 to be coming from a family that's earning up to 350,000, but family can earn up to 600,000 in order to be able to cater better for students with disabilities. I therefore urge all applicants to provide accurate parental information when applying so that when validations occur with Home Affairs, students can be funded timeously. NSFAS will reject or request additional supporting documentation where validations with third parties have failed. Umphathiswa uzikhabile izinyanzeliso zeqonga labafundi i-Student Forum for Service Delivery nebambe imigushuzo ze yagqithisa uxwebhu lwezinyanzeliso kwiiofisi zesebe lezemfundo ephakamileyo ePitoli. Eli qonga linyanzelisa ukuba imali yesibonelelo sabafundi inikwe amaziko emfundo ibe ngawo ayinika abafundi. We do not intend to go back to giving money to institutions to then decide who gets funded. None whatsoever. We undertook a forensic investigation some years ago, and we found that there was just a lot of corruption. That's why we decided on a student funding model. Inkqubo yokufaka izicelo zemali kubafundi iza kuvuleleka kwezi nyanga zimbini zizayo. Umhla wokugqibela wokufaka izicelo ngumhla wama-31 ngoJanuwari ka-2024. Ukanti ukuba zithe zakhatywa izicelo zabafundi, abaqalayo ukufaka izicelo zenkxaso bavumelekile ukuba bafake isibheno. Obebhala kwiindaba ze-SABC. NdinguNdimphiwe Gift Nongqotho. Uhulumeni wakwa-Israel ungene esivumelwaneni esizokwenza ukuthi iHamas ikhulule abesifazane nezingane abangama-50 abathunjwa eGaza ukuze kumiswe ukuhlasela izinsuku ezi-4. Ngaphambi kokuhlangana namalungu wonke wephalamende lakhe, undunankulu wakwa-Israel uBenjamin Netanyahu uhlangane nombutho wezokuphepha kanye nokuvikela kuzwelonke ukudingida lesi sivumelwano. Kukholelwa ukuthi bangaphezulu kwama-200 abantu abathunjwe yiHamas, kwabulawa abayi-1200 esanda kutheleka amasosha kwa-Israel mhla ziyi-7 kuMfumfu. Indlu yowisomthetho yamkele isindululo sombutho we-EFF sokuvala indlu yozakuzo yakwaSirayeli. I-EFF imemelela ukuba kunqunyulwe zonke iintambo zobudlelwane bozakuzo kunye nelizwe lakwaSirayeli. Nangona kunjalo, isindululo asibopheleli kwaye urhulumente unelizwi lokugqibela ekuphunyezweni kwaso. Isiminyaminya samaloli ku-N2 phakathi kwe-Richards Bay noMtubatuba ogwini lwasenyakatho yeKwaZulu-Natal sesifinyelela amakhilomitha ayi-10 ngemva kokuba i-Transnet ithathe isinqumo sokumisa ukulethwa kwempahla ngomgwaqo echwebeni-ke lase-Richards Bay. Bekulokhu kungena iy'moto ey'ningi ngendlela engakaze zibonwe echwebeni njengoba i-Transnet idonsa kanzima phela ukuhlinzeka ngengqalasizinda yojantshi weyimpahla owanele kanye-ke namachweba anele ukuze kuthuthwe izimbiwa ey'ningi ey'fana namalahle, i-chrome njalo njalo ukuze ihanjiswe emakethe zangaphandle. Amapolisa akuqinisekisile ukusweleka komntu otyholwa ngokuba yinkokheli yeqela lemigulukudu elaziwayo laseWestbury, eVaderos. Le ndoda ke yadutyulwa kwindawo yokupaka imoto kwindawo yevenkile eRoodepoort kwintshona yeRhawuti. Amapolisa athi akukho sizathu sikhoyo kwaye akukabanjwa mntu. Likhuzulwe kumqulu matyala ityala lorhwaphilizo nobuqhophololo lalowo wayeyingqonyela ebambeleyo yenkampani enkinkisha umbane uEskom uMatshela Koko kunye ke nabanye abarhanelwa abali-18 kwinkundla ekhethekileyo yamatyala aphathelene nezoshishino yaseMiddelburg kwiphondo laseMpumalanga. Umantyi ebechophele eli tyala uStanley Jacobs uthe lide eli xesha limane limiswa eli tyala, watsho ke esikhaba nesicelo sokuphinda limiswe kwakhona. UJacobs ubambe uphando lokuba limiswe na okanye liguzulwe kumqulu wamatyala enkundla kusini na. Kutyholwa ke, mbukeli, ukuba la matyala enzeke ngonyaka ka-2015 ngelixa ke kwakusakhiwo iKusile Power Station. Abarhanelwe baye babanjwa ngo-Okthobha kanyaka ka-2022. Eli tyala elibandakanya lowo wayesakuxhuzula inkampani yakwa-Eskom, uMatsela Koko, inkosikazi yakhe, iintombi zakhe ezimbini kunye nabanye. Abetshutshisi bacele iinyanga ezi-4 ukwenza uphando olunzulu ngenxa yobuzaza beli tyala. Kodwa nangona kunjalo, umantyi ukubona njengenkcitha-xesha ukumiswa kweli tyala. I find that an application by the state to further investigate this matter is refused. Ubegcwele imigcobo nemivuyo lokaKoko ekwatyhola inkundla ngolwaphulo-mthetho oluphathelene nentiyo. Uqhube ngelithi usapho lwakhe luxhatshaziwe kuyo yonke le nkqubo. The National Prosecuting Authority is doing South Africans a big disservice. You can't make such allegations, investigate them for more than 5 years, bring me to court, wake me up at 6 o'clock in the morning. More than 12 months later, you're not ready to give me to go to trial. UKoko ukwatyhole igunya bantu lezotshutshiso ngokusetyenziswa kwaye umentla esithi yena akangonqevu kwaye umsulwa njengengelosi. I-NPA ithi iyadanisa ke noko le yokuguzulwa kweli tyala kumqulu wenkundla. What will happen now moving forward is that we are going to go through all the information that was stated to court that we needed time to peruse to make sure we finalize those reports that we said had been completed that just needed a bit of tweaking, finalization. Iqwele ngelithi uphando sele lusondele emaphethelweni kwaye eli tyala liya kuphinda libuyiselwe enkundleni kungentsuku zatywala. Inyunyana yamaphoyisa i-Police and Prison Civil Rights, POPCRU, isiphakamise ukuthi iy'nkantolo zibagixabeze ngey'gwebo ey'qinile labo ababulala amaphoyisa baphinde bagwetshwe nokuvukela umbuso. I-POPCRU ikusho lokhu nje ziyanda iy'gameko zokubulawa kwamaphoyisa kuleli zwe. Amalungu enyunyana yamaphoyisa iPopcro ezwakalisa ilaka lawo ngokwanda kwezigameko zokubulawa kwabakasidlodlo aqhinqe phambi kwenkantolo yaseMgungundlovu lapho bekuvele khona abasolwa ababili ngokubulala uwarrant officer uMfundo Khumalo owadutshelwa ekwakhe ngonyaka odlule banxuswe ukuba enganikwa ibheyili. Futhi sithi-ke akube khona ukushintshwa komthetho ukuthi umuntu obulele iphoyisa angachajwa ngemeda nje kuphela ngokuthi uchajwe ngokuthi uyabulele, kodwa akachajwe ngokuthi uvukele umbuso ngoba kuwukuvukela umbuso lokho. Inyunyane iphakamise ukuthi ikwazi ukuyivikela ngezibhamu zomsebenzi. Nathi uma kuwukuthi sizohlaselwa nathi asisebenzise amathuluzi ethu. Olunye udaba lokubulawa kwephoyisa olwenzeke ngesonto eledlule lapho uSayitsheni Thabani Gwalo socongwe khona ngemumva kwengxabano nomlisa Mumbe emgwaqweni eMgungundlovu. Ukuthi kuphi lokho okungaka ubhuti wethu akwenzile ukuthi azadeserve ukuthi enziwe into enje, ukuthi yena ngoba kade etheni kuyena ukuthi usengaze ambulale ngazuthi isilwane ebesingakudeserve ukuphila. Kwesinye isigameko sokusocongwa kwephoyisa esikaSayitsheni Riyad Adams obulewe yigebengu ebeyiphanga izitolo zobucwebe ePavilion eThekwini. Akaboshwa muntu kuleso sigameko. Ey'ndabeni ze-SABC nginguVusi Khumalo eMgungundlovu. Owayesakuba ngumongikazi kwiphondo laseLimpopo uthi uyangcungcutheka emva kokwenziwa utyando olungahambanga ngendlela kwisibhedlele sasePhiladelphia eDennilton. Lo wasetyhini uthi olu qhaqho yayilelo ke kukhupha isibeleko kodwa ngoku lumshiye namathumbu onakeleyo. Uthi olu tyando lumbangele ukuba angabi sakwazi nokubuyela emsebenzini njengomongikazi kwakwesi sibhedlele wayetyandwe kuso. Isibhedlele iPhiladelphia sisibhedlele esisetyenziswa ngamawakawaka abahlali abadinga uncedo lwezempilo. Omnye wabo ngowayesakuba ngumongikazi kwesi sibhedlele. Lo wasetyhini oneminyaka engama-41 uthatshabalela amaphupha akhe okuba nempilo eyiyo emva kokuba oogqirha bemshiye namathumbu anemingxuma. During that operation, there was a mistreatment whereby my intestines were cut, the small bowel and the sigmoid colon. Then, after 3 days, that's when the wound gaped. Eli nenekazi lithi lenziwe uqhaqho amatyeli aliqela ukuzama ukulungisa le ngxaki. Eli bhinqa lithi iimpazamo ezenziwe ngoogqirha zikhokhelele ekubeni asokole ukusebenzisa imilenze yakhe ngamanye amaxesha. I lost some sensory functions on my lower limbs because now my toes are contracting. I can't do this anymore. Nangona eli nenekazi lisaqhubeka nokuphila nezivubeko zolu tyando, isebe lezempilo lithi liyenyuka izinga leziganeko ezikumila nje neziphelela enkundleni. 2018-2019, the bill was at around 8 million. So now at 2023, 2022-23, it's roughly at 63 million, of which is a lot of money. Lo wasetyhini waseLimpopo umentla esithi oogqirha abamtyandileyo abawulungelanga lo msebenzi kwaye isebe lezempilo liyanqwala nalo ngelithi akulandelwanga iinkqubo ezizizo mhla kuqeshwa oogqirha. Siphinde sikwamukele mbukeli usahlezi nathi lapha ekhaya jikelele. Inkantolo yaseMiddelburg esifundazweni iMpumalanga ilikhiphile ohlwini lwamacala icala belibhekene nowayesikhulu esiphezulu e-Eskom uMatshela Koko. Inkantolo ichithe leli cala ngelithi-ke libambezeleke ngendlela engejwayelekile. Lolu daba lumayelana namabhiliyoni amarandi ey'nkontileka zesiphehli iKusile. Ukuthola-ke kabanzi ngokuhoxiswa kwaleli cala njengamanje-ke sixhumana ngohlelo lweZoom nongoti wezomthetho uMpumelelo Zikalala weZikalala Attorneys. Sikubingelele Mpumelelo, sikwamukele lapha ekhaya jikelele, sibonge ngesikhathi sakho namhlanje ekuseni. Nginibingelele ekuseni bese ngibekele kakhulu abalaleli abahle bekhaya jikelele. Sibonge kakhulu. Sesizwile iy'ndaba zokuthi-ke selihoxisiwe icala ebelibhekene-ke noMatshela Koko. Engabe yini mhlawumpe inkantolo ikhethe ukwenza lihoxise leli cala? Mhlawumbe ake siqale la. Ukuhoxiswa kwalo kusuke kungachazi ukuthi seliphelile, kuchaza ukuthi i-NPA mangase isiyilungisile izinto zayo konke sekuhamba kahle sengalibuyisa. Siphinde simbone futhi evela lapha ebhokisini kuthiwa akazi ukuphendula ngamacala ezobe esolwa ngawo. Kodwa kule nto ekade yenzeka izolo, sokhumbula ukuthi umthethosisekelo esinawo u-section 35(3) uthi unelungelo njengomsolo lokuthi icala lakho liqale bese liyaphela noma liqale liqulwe liphele ngesikhathi esifishane. Bese siphinde-ke sodwa ukuthi i-Criminal Procedure Act ithini, kuwusomqulu esichazelayo ukuthi uma sesisetha la macala noma sekuthiwa sengena enkantolo kufanele ukuthi akaphathwe kanjani. Kunesigaba lapho section 342 capital A okhuluma ngento esibiza ukuthi unreasonable delay, la kusuke kuthiwa khona uma ngabe khona kula abantu abakhona enkantolo engathi wenza kancane, akakhombisi lolu daba lubaluleke kangakanani, bafanele lisheshe kangakanani, inkantolo iyakwazi ukuthi ithathe isinqumo la ezothi khona uma kuyi-state, hhayi, siyayicela siyali-strike off the roll leli cala, okuchaza ukuthi lisuse la kuthini, awubuye izinto zakho uma sesi-right. Into esuke ivikela lapho kusuke kuthiwa asikwazi ukuthatha lo muntu owumsolo simthatha njengomuntu omsulwa, sithi kuyena woza uze enkantolo mihla namalanga uzophendula ngamacala, kodwa njalo uma ufika la ufike utshela into eyodwa la kuthiwa khona umbuso khona awukho ready. So asikunikezi ithuba lokuthi uhambe uyoyihlalela ekhaya uqhubeke nempilo yakho, umbuso uyothi la uma usu-ready khona bese uza ngaphambili, kuyima sekubonakala ukuthi yiphi kahle kahle lento ekumele ngabe uphendula kuyona. Zikalala, ngokomthetho sikhona yini isikhathi-ke mhlampe esibekwayo ukuthi-ke icala kumele lidonse isikhathi esingaka lingeqi kulesi? Akukho ngokomthetho osuke kubhalwe phansi, kodwa izinto ezike ibheke kuye kubheke ukuthi ubufakazi bukhona bungakanani, kubheke ukuthi isiphi isigaba esesikusona nokuthi ubani abantu abadingakalayo, nanokuthi ubufakazi busengcupheni kangakanani ukuthi bese kuyatholakala ukuthi bese bulahleka. Now into ezokwenzeka-ke noma ejwayele ukuthi yenzeka, sikhumbule ukuthi ngasesayidini labashushisi bona abasuke benesikhathi esiphelele. So umbuzo uthi ningilethelani enkantolo nithi nizongishushisa ningibhece ngobe nenyama ngingayithanga bibi, noma kuthiwa khona into engiyenzile, if kuwukuthi nani investigation yenu ayikakaqedi, hambani niphenye niqede. Mase niqedile ukuphenye bese niza kumina nento esiyiphelele ukuthi kahle kahle uphenyo lenu lithini. Musani ukubopha ngoba naku nisafuna ukuthi niphenye, phenyani niqala bese niqedile bese niyabuya-ke niza kumina. So inkantolo uma isibheka la ukuthi kahle kahle kungabe khona nomuntu olimalayo noma ilungelo elithunazekayo ngayo yonke le process, ike ihlale phansi besithi sesifike kangake la enkantolo, isizathu sokuthi nithi anikho ready isiphi, kungabe benihlalele sonke lesi sikhathi ningayenzi le process yoku-investigate, isemandleni enu yini noma izinto ezingekho emandleni enu nani futhi enidiphende kwabanye abantu noma encinge kwabanye abantu ukuthi zigcine zilungile. If kuwukuthi zonke izinto zisesandleni senu, inini ningawenza umsebenzi wokuphenya kusanesikhathi, inini ningabanikeza abantu enibalethe enkantolo ngokushesha izinto afanele ngabe bayayisebenzisa ukuze bakwazi ukuthi balwe kahle nani, then inkantolo bese ithi hayi cha, ngeke ngiloke ngimbiza lo muntu ngithi akazovela la, engena la ebhokisini ekhokhela abameli mihla namalanga nemali yokugibela, angimthathe ahlale ekhaya, uma seniqedile nini uku-investigate NPA buyani. Akuchazi ukuthi liphelile noma akuchazi ukuthi umsulwa, into echazayo nje ukuthi siyakususa okwesikhashana sibuye sikubize ngelinye ilanga izinto uma sezi-right. Singasho yini-ke ukuthi imantshi ibibhekene necala elinzima noma elibucayi? Singasho kanjalo kodwa sihlukaniseke. Asikhumbule ukuthi lokho asolwa ngalo umnumzane uGogo akakabhekwa la leli sibiza ukuthi ama-merits. Into ekade ibhekwa la beyiphiwa lona technical basis sokuthi icala ukuze lifike la esimeni la zokwazi ukuthi liqulwe khona, ubani usenzeni, nini, kanjani, wakwenza kahle yini. Ithe uma isibheka inkantolo yabe isithi cha, NPA awenzanga kahle la, isikhathi esiside kakhulu. Izizathu zokuthi uthi uyadiliya noma uyenzile lento angikwazi ukuzizwa kahle ngoba wena phela fanele uyilungiselele. Umbopheleni lo muntu isikhathi esingakalungi ukuthi umbophe, noma umbophe ngesikhathi ufakazi ungakabukholithi noma wabuqoqa waqeda. Hamba uqoqa ubufakazi bakho bese uyabheka, ngoba enye into engenzeka ngokuhamba kwesikhathi ungathola ukuthi mase uqoqe konke wakuhlanganisa uzothi ayi, engathi lo muntu umsulwa, akanalo icala. Yena usefika enkantolo mihla namalanga, usekhona la ekhokhela abameli mihla namalanga, izinto zakhe kodwa zingenzeki kahle. Bese uzombuyisela kanjani isikhathi sakhe? Yebo, ungamkhokhela ngelinye ilanga ukuthi afake i-civil claim, kodwa isikhathi usibuyisela kanjani emuva? So yinto ekade igadwa enkantolo le ethi amalungelo akho, umnumzane uKoko, ngizowavikela ngaso sonke isikhathi, and ukwavikela kwami la khona ama-delays noma mhlawumbe ukubambezela okudalwa umbuso, ngizokwenza sure ukuthi ngibabuyisele eceleni, ukuthi abaphinde emuva baqale phansi, bakubize mase be-ready ukuthi baqhubeke necala. Manje singakuthatha yini lokhu njengokwehluleka komthetho kanye nje nokuxhaphaza iy'nsiza zombuso? Singathatha mhlawumbe ukuthi umthetho ukhombisile ukuthi uyakwazi ukuthi usebenze, uvikela wonke umuntu. Uma sikhuluma ngobulungiswa, abunamehlo, akukho la kubonakala khona ukuthi uma ngabe kusibanibani kuzokunikeza lento oyifunayo. Into esuke ikhona nje ukuthi kugcine ukuthi umthetho sisekelo wethu uthini, criminal procedure yethu ithini. Kodwa sikuthathe njengokuthi mase kuze kwi-NPA bakhona abangasho ukuthi awu, uphiko olukhulu kangaka likahulumeni esithemba ukuthi lisuke linabantu abawongoti abakwazi ukuyenza lento yokushushisa kahle, yindaba lingene ogibeni lokuthi liyithole lingekho ready? Umbuzo wesibili ozobe usuba khona, ngoba sokhumbula phela ukuthi lolu hlelo noma lamacala avela from ikhomishana kajaji uZondo eyayihleli laphaya, eyayikhuluma ngokugwamanda kwamandla noma ukuqhwagwa kwamandla. Umbuzo bese uthi awu, emva kwesikhathi eside kangaka nemali engaka sesiyisebenzisile, asisaboni ngisho umuntu oyedwa nje la kuzothiwa khona unangu nangemuva eyiseleni sebembophile, noma-ke mengayanga eyiseleni icala lize liqale lize liphele, libukhulu ubufakazi, kubonakala ukuthi lokugwamanda kwamandla kwakuthiwa umbuso okuthiwa kukhona nendlela izinto ezingahambanga kahle ngayo kwakukuphi kahle kahle. So kuzoshiya abantu nemibuzo eminingi ukuthi kungabe yonke lento ekade siyenza siyenze kahle yini? Kanti bakhona nabanye ababebuza ngesikhathi ikhomishana kaZondo ihleli la, babethi khona awu, yindaba i-NPA ingabizwa, yindaba amaphoyisa engabizwa? Ibabuze ukuthi nibambene nani ningabuphi, ikuphi ukunivimbayo? Nina bashushisi nibambene nani ningawashushisi la macala, ikuphi ukunivimbayo? Kungenza ukuthi mhlawumbe bazenze izethulo zabo kubhalwe phansi, akekho owaziyo. Kodwa uma uzobuka i-report, imiqingo yonke yo-5, ukubona ukuthi ayichazi kakhulu uma sekuze ku-NPA nasemaphoyiseni, okungenzeka ukuthi yila kahle kahle kubambeke khona esekutheni izinto zikwazi ukuthi ziye phambili. Ingabe-ke uphiko lolo luphenya amacala, i-Investigating Directorate, lwentula iy'nsiza kusebenza yini, phecelezi ingabe mhlawumpe ba-under-resourced? Singasho kanjalo, kodwa mhlawumbe kuba under resourced kwabo kube sekutheni abanabo abantu abazo-understand ukuthi uhlobo lobugebengu sebukhona manje buthini. Sine situation la khona iy'gebengu ziphambili kakhulu ngobuchwepheshe nangolwazi nangobuchule bokwenza izinto, bese uthola ukuthi umthetho wethu uza ngemuva. Nakhona futhi abantu abazobe bekhona nabakwaziyo ukuthi ba-prosecute lobu bugebengu bala kule nto esibiza ukuthi i-private sector, baqashwa nguhulumeni. Umbuzo bese uthi hawu, uhulumeni ngoba wona unamandla nje ukuthi uqashe abameli abayimele abaseceleni, bese uyababiza ukuthi ake size ningisize ngizo-prosecute la, awukwenzanga ngani lo? Kodwa before sifike lapho, ake siqale sibheke ukuthi lezi zinto esibiza ukuthi ama-monitoring tools akho ahamba aze afika kuphi. Khumbula unephalamende, nama-audit committees, nabantu abawo-MEC, abawo-premier, abawo-minister, bathule bethini ubugebengu kuhamba ngale ndlela okuhamba ngayo? UScopa no-MPAC bathule bethini komasipala ngale ndlela okuyiyona? Sibashiyeke bona ubugebengu amasebenzakalile emaphoyiseni kwenzakalani, ku-NPA kwenzakalani? So okuchaza kona ukuthi engathi njengeNingizimu Afrika siza ngemuva, kodwa iy'gebengu zihamba phambili zona, ngoba zilibele y'shintsha mihla namalanga ngendlela ezenza ngayo ubugebengu babo, and basuke benza nge-intention yokuthi siyazi ukuthi uma senza kanje awukho umthetho osivimbayo, so kuzoba nzima ukuthi nikwazi ukuthi ningi-prosecute. Noma ngabe kuthiwa seniyangishushisha futhi nalapho, abantu abazokwazi ukuyi-understanda kahle le nto abaqashwe full time uhulumeni bancane, so amathuba ukuthi nikwazi ukungi-prosecute kahle azoba mancane futhi nakhona. Sibonge kakhulu-ke, Mpumelelo, ngesikhathi sakho namhlanje ekuseni, sikufisele nosuku oluhle. Kubonga mina kakhulu, ibe nosuku oluhle nani. Lowo-ke, mbukeli, bekuwuMpumelelo Zikalala weZikalala Attorneys, ebesixoxa naye ngodaba oluthinta owayisikhulu esiphezulu laphaya kwa-Eskom, uMatshela Koko. Njengamanje-ke, mbukeli, asinje-ke qunga sey'tolo. Uma ngabe sibuya, sizobuya-ke, uKholosa uzobe exoxisana laphayana, sibekhuluma ngey'ndaba zama-workload anxieties. Yasizwe isingisi esiphezulu, ungalingeke uphuthele, siyabuya khona manje. Sibambe ngazibini mbukeli ngokuba usahleli nathi apha ekhaya jikelele. Uxinzelelo ke lwasemsebenzini lukhula ngokumandla kwihlabathi liphela kwaye lelinye ke elingunobangela wongasebenzi kakuhle. Umyinge ka-85% wabasebenzi boMzantsi Afrika basokola luxinzelelo lwemisebenzi. Kanti ke mbukeli, koko kufunyaniswe kuphando lakutshanje. Iingcali zithi ke uxinzelelo lwemeko yomsebenzi engantlanga lunganeziphumo ezingancumisiyo konke konke. Qikelelwa ke ukuba yi-30% kuphela yabasebenzi abaxela iindawo zomsebenzi ezinobungozi. Ukuthetha nathi ke ngalo mba siqhagamshelana naye kaloku uMpintsi Mngomezulu oyingcali yengqondo. Mngomezulu, masikubulise sikwamkele enkqubeni yethu ekhaya jikelele. Sibambe ngazibini ngokuba wenze idinga kunye nathi. Ngiyabonga kakhulu, ngibulise kakhulu nakubabukeli emakhaya. Enkosi kakhulu. Khawusixelele banzi malunga nexhala lomthwalo womsebenzi, i-workload ngelamakhumsha. Sithetha ukuthini xa sisithi abantu bakhathazwa ngumthwalo womsebenzi? Umthwalo womsebenzi lapho esithola khona ukuthi abantu ba-experience i-worry eningi ne-anxiety. Yabo, lento leyo yokuthuka, ukuthukela indaba yokuya emsebenzini nokusebenza kuleyo ndawo osebenza kuyo. And nalento futhi ukuthi umuntu uvela abe ne-tension eningi, okuwukubopheka okwenza ukuthi umuntu angafisi nokuya nasemsebenzini, nokuthi i-create lento esithi i-unease, kusho ukuthi uba ungakhululeki vele ngendlela kuwukuthi mhlawumbe ama-responsibilities wakhe emsebenzini asuke emaningi kakhulu, kanti futhi nama-task, okuwukuthi izinto okumele uzenze zisuke ziziningi kakhulu, kanti futhi ne-work demands, izinto ezifunakalayo ukuthi uzenze emsebenzini, ziningi kakhulu ngendlela edlulele. So uthola ukuthi umuntu uhlala ekhathazeke kakhulu, mhlambe kuze kuphazamise izinto eziningi, mhlambe i-personal life yakhe, kanye futhi nokungalali kahle. Le heavy workload sometimes i-cause-wa yilama deadlines, mhlawumbe uthola ukuthi umsebenzi walo muntu kumele ukuthi wenzeke manje, so ama deadlines asuke alandelana kakhulu, uthola ukuthi umuntu aka-cope-i noku-cope-a and uthola ukuthi vele akasena control kulo msebenzi lo kumele ukuthi awenze. So miningi ngale ndlela ukuthi akazi ukuthi aqale phi nokuthi mhlambe imuphi oyi-priority or lo okumele ukuthi awenze ekuqaleni. So ama-demands aloku eza elandelana, so kuba nzima kakhulu for umuntu ukuthi akwazi ukusebenza. And futhi kuba khona nale anxiety nale fear, okuwukuthi umuntu usaba nokuthi uzo-underperform, angasakwazi nokusebenza kahle, agcine futhi sekaxoshiwe. Bendisazoya kuya kuloo nto, kuba kaloku nyhani xa uzawube kanti ubona into yobana umsebenzi wakho ukuthwasa uxanduva olunintsi, kuzawubonakala into yokubana ekuhambeni kwexesha awusa-perform-i ngendlela. Siyazi ukuba uxinzelelo yinto engekho sempilweni, kodwa ke xa kuthethwa ngomsebenzi soloko sithatha isigqibo sokuhlukumezeka, kodwa ke singakuthethi ukuba sixhomekeke kwingeniso esiyifumanayo. Ifumanisa umntu uyabona into yokubana yeyi, this workload is too much, kodwa ngoku ngenxa into yobana ngoku ndizawubhatalwa ngempelanyanga, ndikwazi vele nje ndibeke phantsi iintambo. Omnye ufumanisa into yobana uyi-breadwinner, so asose anyamezele. Ungathi mhlawumbe uqala njani ke ukujongana nemiba enxulumene nenkxalabo yomthwalo womsebenzi? What are the coping mechanisms? Ngiyacabanga nje ukuthi esikhathini esiningi i-self care, lokhu ukuthi wena uzinakekela kanjani, kuba important kakhulu. Ikhona lento leyo ukuthi noma ungaxakeka kangakanani, kodwa kumele ukuthi ukwazi ukuthi ngithatha nini ama breaks. Angeke uhlale nje usebenza uhleli esitulweni ilanga lonke nani. So if, for example, kuwe uyazi ukuthi kumele ukuthi uzinakekele, uyazi ukuthi kumele ukuthi ngithathe ama breaks, and futhi uyazi nokuthi kumele ukuthi ukwazi ukuthi uthi no kwezinye indawo. Yazi, into eyenzakalayo kakhulu ngento nge-workload anxiety ukuthi sometimes abanye abantu abakwazi ukuthi bale umsebenzi mangabe benikezwa wona, ukuthi cha, sengiyacindezeleka manje, mningi kakhulu lo msebenzi, angakwazi nokukhuluma neboss yakhe ukuthi sengiyacindezeleleka. So sometimes ukuba nama-boundaries, mangabe uwumsebenzi uzazi ukuthi uyasebenza, sometimes ikhona lento leyo ukuthi umuntu abe overzealous in a sense yokuthi ufuna uqeda umsebenzi wakho masisha, so sinceda abanye. Okusalayo lapho ukuthi okulandela lokho ukuthi nabanye abantu sebazothumela imisebenzi yabo kuwe. Ngaleyo ndlela leyo usuke usongasenawo ama-boundaries, even noku-manage umsebenzi nokuthi wande umsebenzi mangabe kuwukuthi uyakucindezela. Enye into futhi e-important lapho ukuthi even noku-manage isikhathi sakho, lento ekuthiwa i-time management is very important nayo, ukuthi. Wazi ukuthi isikhathi sakho uzimaneja kanjani. Fana nokuthi uma ngabe umuntu esebenzele ekhaya, for example, uyazi ukuthi ngesikhathi esisonye ulanda abantwana, ngesikhathi esiso i-lunch. So isikhathi leso kumele ukuthi ukwazi ukusimaneja kahle, ungavele nje usebenzise sonke isikhathi for umsebenzi. Nokumaneja nje ama-expectations, sometimes ukuthi mabe kuwukuthi i-boss yakho ifuna ukuthi wenze certain things, kumele uwamanage lama-expectation ukuthi cha, angeke ilunge ngelanga elinje ngoba kusesenezinto eziwu-12 okumele ngizenze. Maybe asibeke ilanga la Friday lapho ngizokhona. Kuyasiza nako lokho ukuthi ukwazi uku-communicate. Meaning that kule nto itshoyo ngu-expectations versus reality. And kukhona mhlambe abasebenzi abacinga uba mhlambe ukushiya inkampani yabo yangoku ukuze babeyosebenza mhlambe kwenye inkampani, umntu athi, "Hayi no, because of le workload mna ndiyatshintsha, ndiya kwenye inkampani." Phakathi kwezinto othe wazibalula usitsho into yobana abantu funeke baprioritize i-self care, time management, kwaye ke bakwazi ukuthi no, umntu xa ikwazi into yobana ngoku umsebenzi seyimninzi. Ngokoluvo lwakho, mhlambe umntu ozothi, "Hayi, mna ndiya kwenye ikhampani," ungatsho into yobana awungqinelani naloo nto if loo mntu lowo akakazimastarishi ezi zinto uthetha ngazo? Ngicabanga ukuthi nakhona ngithi usuke usubheke ne-work environment ukuthi injani. Before you take that decision, kumele ubheke ukuthi ezinye zezinto ziyalungiseka na. Angeke uze uthi ngiyofuna omunye umsebenzi ungakhulumanga neboss yakho. Angeke uze uthi ngiyofuna omunye umsebenzi ningazange nibe ne-meeting nama-colleagues wakho ukufind out ukuthi how can we best manage imisebenzi yethu, mhlambe ngokudelegate kahle nani. Ngaphambi kokuthi ucabange mhlambe ngokuhamba, kungenzeka ukuthi nalapho uyakhona uthole ukuthi isimo siyafana. Kumele ufunde khona la ukhona ukuthi uzame ukuthi ulungise lezi zinto ezingakhona ukulungiseka before ucabanga indaba yokuthi uhambe. Enye ezinye zezinto ezenzakalayo ukuthi i-work life balance, abanye abantu abakwazi ukuthi bayimanage kahle. Ukuhlukanisa phakathi kokuthi ngisemsebenzini, angikho emsebenzini, kumele ngirelaxe nini, abakwazi ukuyimanage. Ezinye zezinto kumele ukwazi ukuthi uzilungise wena ngokwakho, because noma ungahamba uye kwenye indawo, if ungakwazi ukumaneja isikhathi sakho kahle, ungakwazi ukumaintain ibalance kahle yomsebenzi ne-private life yakho, kuba difficult kakhulu. And it's very important also ukuthi mangabe ukuthi ubone ukuthi uyacindezeleka, ubheke ukuthi i-support ungayithola kanjani kwabanye abantu before ukuthi ungahamba uye kwenye indawo. Njengoko uphela unyaka, kusondela abantu, banokuziva abantu bediniwe xa kuphela unyaka, abantu bakruqukile kwaye ke bonganyelwe ngenxa mhlambe ye-workloads. Zeziphi mhlambe iimpawu ezilumkisayo nezibonisa ukuba umntu udinwe ngokugqithisileyo? Kwaye ke njengokutshilo ngaphambili into yobana umntu uzawufumanisa into yobana the workload izawuafektha ne-personal life yakho, ufumanisa into yobana umntu nasendlini uyiloo nto enqumileyo, ningamazi uba nimthini. So ngeziphi mhlambe iimpawu umntu ekufuneka ube kanti uyaziqaphela apho sibona into yobana hayi, ngoku uya kwi-burnout? Yeah, mawucala nje ukuthi so ngaba uba detached emsebenzini wakho, ikhona lento le okuwukuthi it's a burning feeling la kuwe ethi lo msebenzi angisawuthandi, angisawufuni. Nokuthi nje there's ubona sengathi akusena connect from ukuba i-professional nalowo msebenzi lo owenzayo, and nesense yoku-accomplisha ayisekho, meaning ukuthi uyasebenza kodwa awuboni ukuthi usebenzela ini, nalento leyo uyenzayo imiphumela yakhona kuyini. So amanye ama-signs a-important okumele ukuthi abantu bayabheke ukuthi uma ngabe ukhathala, lento esibiza ukuthi i-fatigue, akusukukhathala nje lokho kuphela, ukukhathala ngokwedlulele. Indaba yokuthi ungasalali kahle nayo futhi itshengisa kona ukuthi i-burnout isikhona, nokuthi mhlambe uma sowubona ukuthi sokukhona some form of addiction leyo kuwukuthi mhlambe sowuphuza ikhofi kakhulu or sowuphuza utshwala kakhulu. Sometimes abanye abantu bakuyuzela lokho ngoba bacabanga ukuthi mhlambe ngifuna ukulala, ithi mhlambe ngiphuze iglazi ye-wine ukuthi ngilale. Uma ngabe sokwenzeka kakhulu lokho, uyabona ukuthi sokune-burnout. Kanti futhi noma sokuwukuthi sowune-anger, lapho uthola khona ukuthi usu-irritable kwabanye abantu kakhulu, and sowucala nokuthi ube nokugula okuloku kulandelana ungatholi ukuthi kwenzakalani, mhlawumbe ama-headaches, sophatha ama-headaches, mhlawumbe sowuphathwa yiqolo, sowuba ne-nausea. Nokuthi nje ubone sengathi nokucabanga kwakho ne-memory sengathi seyahamba, soba forgetful ngezinto ey'ningi, ne-attention span seba yincane. Seyibancinci kwalo attention span. Kule nto oyithethayo, ndiyathanda into yokubana lona ingaba uxanduva lomqeshi luthini? Kuba kaloku le nto uyithethayo uyatsho into yobana umntu uzade abe ne-anger, into endibonayo into yobana ingase idale ne-toxic environment because umntu udiniwe. Uxanduva ke ngoku lomqeshi lona luthini xa kukho le meko enje? Kubaqashi, I think into important kubaqashi kakhulu ukuthi kumele ba-understand ukuthi ikhona i-burnout. Ngicabanga ukuthi wonke umqashi kumele akwazi ukuthi mhlambe i-stress siyaba khona emsebenzini. Then a-create i-environment ekwaziyo ukuthi i-reduce leso stress leso nayo. Sometimes abanye abaqashi banokufaka nje ama-desk, babeke nje iy'tulo, kube ngathi kusogwadule, ngathi i-desert. Kumele ukuthi u-create i-environment okuwukuthi abantu mabahlezi kuyo i-feela sengathi kusekhaya. Mhlambe ukuba nama-plants, uyabona kwenye i-environment uthole ukuthi kufakiwe ama-plants kuhle. Mhlambe ne-paint esetshenziswayo, no-create nje environment where abantu kungabi ngathi baphila njengey'nkukhu, where you find ukuthi abantu mhlambe baney'ndawo zabo zokusebenzela, i-private workspace, kuyasiza nako kona lokho nakho. Sometimes you also find ukuthi uku-encourage abasebenzi ukuthi babe nama-breaks, especially uma ngabe ubona ukuthi umsebenzi mningi kakhulu, kuba-encourage ukuthatha ama-breaks, 5 minutes break nani, ukuthi ukwazi ukuphumula. Qinisekile nento ezifana no-gym, because I think i-self care fanele uba ibe yi-priority. Yoo-gym mhlawumbi umuntu before abe kanti uqala emsebenzini, aqale ejimini, enze nje izinto ezawuthokozisa intliziyo yakhe. Siyabulela kakhulu ngokuba ube nathi kule ngxoxo ebaluleke kangaka. Siyathemba into yokubana nababukeli bethu abazibona bakule meko bazawuvuka bazivuthulule, bafumane uncedo olungxamisekileyo. Enkosi kakhulu. Ngiyabonga, ma. Right, mbukeli we-Ekhaya Jikelele, lo besithetha naye kaloku yingcali yengqondo, umnumzana Mpintsi Mngomezulu. Sithetha naye kaloku ngoxinzelelo lwasemsebenzini, njengoko sibona, mbukeli, into yokubana luxhaphakile kwihlabathi jikelele. Uyanikeza ke, mbukeli, iingcebiso malunga nothi ke mhlawumbe into ongathi uyayenza xa uzibona into yokubana uphantsi koxinzelelo emsebenzini. Saqhubeka ke novimba wethu, sikuxhobisa ngako konke okuqhubekayo, kodwa ngoku masithi qho evenkileni, siyabuya, ungagungqi. Sibambe ngazo zozibini ngokuba usahleli nathi. Sikhahlele kaloku kubabukeli bethu phaa ku-SABC Lehae. Namhlanje ke kwisiqendu sethu sikaUbusazi Na sijonga imitshato yabantu besini esinye. Konyaka ka-2006 uMzantsi Afrika wenza imbali ngokuba lilizwe lokuqala eAfrika kunye nelesihlanu kwihlabathi liphela ukwenza imitshato yabantu besini esinye ibe semthethweni. Esi siganeko ke salandela isigwebo senkundla esathi imithetho ekhoyo yomtshato ichasene nomgaqo siseko. Sigwebo eso ke sasicela umngeni inkxaso evela kumaqela enkolo nawemveli. Nangona ke kwakukho ungavisisani ngalo mba phakathi kwezizwe ezininzi zaseAfrika, i-African National Congress yanyanzelisa utshintsho lomthetho, iqinanisa ke amalungelo alinganayo. Nali nqaku ke esilungiselwe nguThami Manganya Rhabula, ungafinci. Ngonyaka u-2006 ipalamente yoMzantsi Afrika yavotela ukuba ibe semthethweni imitshato yabantu abathandana besini esinye, nto leyo eyenza ukuba ilizwe libe lelokuqala eAfrika ze ibe lelesihlanu kwihlabathi ukususa imiqobo exabe endleleni yabo bathandana besini esinye. Indlu yowiso-mthetho yavota emva kokuba inkundla yawisa isigwebo sokuba imithetho yemitshato yoMzantsi Afrika inyhashe isiqinisekiso somgaqo-siseko wamalungelo alinganayo. INetherlands, iBelgium, iSpain kunye neCanada ngawo kuphela amazwe ayevumela imitshato yabantu besini esifanayo kwihlabathi liphela. Kwinkoliso yamazwe aseAfrika ukuthandana kwabo besini esinye kusajongwa njengento engafanelekanga. Amaqela eenkolo eziliqela awuchasa ngamandla lo mgaqo, ngelithi ukuba kungenzeka umgaqo-siseko mawuhlonyelwe ukuze uthintele umanyano lwabo besini esinye. Kodwa umbutho olawula i-ANC wafuna ukuba bezomthetho bawuxhase lo mthetho. Phambi kokuba kuvotelwe imitshato yabantu besini esinye, usihlalo welo xesha wecaucus ye-ANC waxelela iphephandaba loMzantsi Afrika i-The Sunday Independent ukuba ulindele amalungu owiso-mthetho akwi-ANC avotele lo mgaqo nokuba zithini na izimvo zawo. Oku wakuthetha ngelithi akulindelekanga ukuba amalungu e-ANC ibe ngawo anocalucalulo. Sibonga kakhulu. Kakhulu ke kuThamsanqa Manganya ngokusihlanganisela lesi siqephu esiqeda kusidlala. Kanti ke mbukeli, uxoxa kabanzi ngalokhu sixhumana noKim Lithgow we-Same Love. UKim ke umbukeli sizoxoxa naye ngolimi lwesiNgisi. Asikubingelele, sikwamukele ohlelweni, Kim. Ngabe ke sixoxa kanjalo naye ukube ke isiNguni yasizwa, kodwa ke ngoba cha, akasizwa, sobe ke sesiqhuba ke le ngxoxo ngolimi lwesiNgisi. A very good morning to you, Kim, and welcome to Ekhaya Jikelele. Thank you so much for joining us this morning. Thank you so much for having me on. It's such an honor to be able to join you. Thank The honor is all ours. How has the legalization of same-sex marriage in South Africa affected the LGBTQ+ community? And I'm just meaning like socially. Well, it's it the way it's affected it is that same-sex couples are now able to be recognized as life partners and also to be able to have their own children and create their own families. So it's seen a lot of more acceptance into the fabric of society, which is always a good thing, because that being accepted in your community, that's all that anybody wants. Can you just share with us maybe the challenges that the LGBTQ+ people may face without the legalization of same-sex marriages? Well, at the moment, education is a big challenge for LGBT people because when kids go to school and the teachers or the parents feel that they are lesbian or gay, they don't want them in the school or they bully them and discriminate against them. And we all know that everybody needs an education. Every child should have an education just so that they can leave school and get a job and be able to support themselves. So it's very important for families to accept their child, to put them through school, and for communities to just fully embrace LGBT youth. So, Kim, how has the attitude about the LGBTQ+ issues changed in South Africa, especially after the legalization of these same-sex marriages? Yes. Well, at the moment, we've still got quite a way to go. We've got a lot of laws that do protect LGBT people. So whenever there is discrimination, LGBT people are able to go to the police station and report cases of assault or rape. And so they will be supported in that way. But there's still a lot of challenges that we need to address. And one of them is hate crimes against lesbians and gays and transgender people. And the other thing is the education and the access to health. So those are our challenges right now. Yes, Kim, because I know we've always been hearing, I mean, reports, even in the news, of the rising number of people that are killed just because of their sexuality, which is very sad indeed. How would you say maybe this can be solved? What would be the solution to these challenges? Well, I think it really needs for the government to come and educate everybody in the country. It's really needed for people to understand that, for starters, a gay person cannot make somebody else gay. That's the one thing. So it's not something that you can teach somebody. You can't. So you can't make somebody else gay. And gay people are also, they're just humans. If we all just treat gay people and lesbians and transgender people, if we just treat them as humans, then there won't be a problem. So this is what we're needing in South Africa. We're needing that acceptance just from every person to say, "Look, it's okay if you're gay, or lesbian or transgender." Because then once we get to that space, then we won't have these crimes, we won't have these murders. And so this is why community acceptance is the biggest thing. So, Kim, are there certain areas or communities here in South Africa where the acceptance of LGBTQ+ people can be a challenge? And maybe is there anything that's being done to address that? done from the government side or from a non-profit organization side? Yes, maybe let's start with the non-profit organization side. Sorry, I couldn't hear you properly. No, I was just asking if maybe here in South Africa there are certain areas where you guys know, everybody knows what these are no-go areas in terms of acceptance of the LGBTQ plus communities, and also to share with us if maybe there's something that's being done to address that. Okay. Yes, so there is a particular team that addresses hate crimes. It's called the National Task Team for LGBTI, and whenever there's a hate crime against a lesbian or gay transgender, then they will go and find out what's happened and make sure that justice is served to the community and to their victim. So that's how it's handled. But as far as no-go areas, there are obviously places that do experience high levels of violence. Those spaces are also experiencing high levels of hate crimes against lesbians and gays. So wherever you see GBV, the GBV is high, and women are being killed, and children are being violated as well. That's also where you would find a lot of hate crimes against lesbians and gays. So those would be our hotspots. I know, I remember that there is a country in Africa, Uganda, who were very vocal about just burning this community and not even wanting to hear anything and accepting them. How do you think the people, the LGBTQ plus community in that country is dealing with the situation? What challenges are they facing as a result of that? Well, as a result, we need to remember South Africa also used to be like that as well. South Africa used to have laws that would jail a person just if they were gay, they'd get jailed. So this is why when we see Uganda doing the same things that we have rejected as South Africans, it's very concerning. But now in Uganda, so what's happening is that anybody who looks gay, or maybe somebody even wants to falsely accuse them of being gay, they are then being locked up in jail, they are being assaulted, they are being murdered as well. So a lot of people are now sort of trying to get out the country, but then at the same time, there are people that can't get out the country, that's their home. So it's very, very sad that they're facing such violence at the moment in Uganda. But not only in Uganda, in other countries in Africa as well, this goes against the African Union. All the countries in Africa signed the African Charter that said that they would stop violence against people based on their sexual orientation. So it's really going against the African Charter and against the African Union that these countries are doing this. And South Africa, we can be very proud of ourselves because we used to be like that and we've left that behind. And now we are embracing a country where all human rights are respected and there's no discrimination that is allowed against any community. So that makes me very proud to be here in South Africa. South Africa. Oh, well, Kim, thank you so much for your time this morning and wishing you a great day ahead. Thank you so much for having me. Have a nice day. Lowo ke mbukeli bekuKim Lithgow ubegeqa amagula ngokubopha ke ifindo likasofa silahlane kwabantu abathandana nabantu abanobulili obufana nobabo, esho ukuthi cha, yena uyayiqhenya ukuhlala lapha eNingizimu Afrika ngoba izwe laseNingizimu Afrika selisuka kude mangabe kuziwa ke odabeni olukhuluma ke ngey'ndaba zabantu abathandana nobulili obufanayo, ngoba akasekho umuntu ocwaswa ngalokho uma ngabe ke qhathaniswa namanye amazwe ke, ikakhulukazi izwe yobunikazi Afrika, emazweni ke afana no-Uganda. Mbukeli ke. Sesigoqa lapho ke ebesiniphathele zona namhlanje ekuseni. Sibonga kakhulu ngokuthi ke nihlanganyele kanye nathi la ekhaya jikelele. Ewe, sikhona mbukeli kwakhona ngomso, qiniseka into yokubana nivuka nathi ngenjixuku xa sakuphakela konke okuqhubekayo apha ekhaya. Kwaye ningasibhalela ke uba ngathi niyasikhumbula pha emini pha kuFacebook wethu SABC Ekhaya. Sinithanda kakhulu. Chos.